Mi ta kere e ta rekerí di un, ban bisa, un komunikashon mas ekstenso, mi ta kere, pa e públiko sa ku ta hopi hopi importante pa tin bo propio e-mail. Esei tambe ta un aspekto, ta bisa ku no a permiso, pero por ta e e-mail ku a pone den aplikashon no ta di nan. Ja, i nos ta komuniká tur nos beschikkingen via di manera digital. Digital. Nos tur loke ku ta prolongashon, wijziging, verklaringen, na momento ku e persona outorisá pone su firma, e sistema ta mand'é pa hende i e ta mand'é na e-mail ku e hende a pone den e aplikashon. Ke men ta hopi importante pa kada un di nos klientenan tin nan kuantu bisa nan e-mail na òrdu i si nan no a hasi esei den pasado, pa un siguiente petishon, perkurá pa esaki ta na òrdu pasobra ku nos a introdusí tambe, si bo a tende aña pasá, un validation app. Anto, e validation app ta netamente pa tur institushon, tambe institushon gubernamental, pa usa ku e kliente ku ke bisa ku ta legal. Dus si e ta bisa mi tin un permiso, e por yena su number di CRV, esei ta e number di kliente di Dimas, e ta un pin via di su e-mail. E pin ei e por usa pa mei ora i e ora nan e por demostrá live den nos nos sistema ku su permiso ta na òrdu i den kaso ku e no hinka su e-mail personal, e pin ta bai e ora pa e persona otro i e no por demostrá i ora esei por trese tambe ku Warda Nos Kosta ta trese aden pa por hasi onderzoek na mas profundo. Dus mi ta kere e ta pasonan ku nos ta tumando pa no solamente pa ku nos organisashon gubernamental, pero nos a haya wak e nesesidat for bankonan, hendenan ku ta huur kas. Tur kier sa si e dokumento ku ta wòrdu presentá na nan ta un dokumento ku ta korekto i ta viabel i nan kier kontrolá esei. Pues nos a traha riba app, nos a launch e app, e ta trahando i nos kier pa nos klientenan komprendé tambe ku ta na nan benefisio pa tin nan e-mail na òrdu, pasobra nan por wòrdu pidi no solamente pa un Warda Nos Kosta, pero por ehèmpel, mi por duna un ehèmpel di senso, ku tambe tin akseso na nos sistema, pero ta pone e responsabilidat di kliente pa demostrá esaki via di validation app i a pasa kaba ku hendenan a presentá permisonan falsu.